Omrit Debarma an Baban Bumung Kai Niren Kumar Debarma Kai para angkat disarangsak Kai ang belai kaisa samung hamya tang ka mia sarigo Kai sing abo thanglai abo kaisa wak thei thangai aro thanglaika kisa suang nanglai sing kaisa list manai abo tipramo thani no sing hamya khlai nai sing ang sijak ting thaka ani ngotei pus khaijak ting thaka nangbo mo thotong ang khai kuno mo thabo kre ang agi je sarkar tong aron tong ang IPF tio agi ang waisa wai ni hingka thangka asno ngai kasaro ang khailia haino ngai miawo amte khaiye ngai sing abo nanglaite ngai kisa sing afro suwa kisa bokrong nangai thaka ngai afro sing abo joton sahojogita baino ang saisungni ব্যক্তিগত ya ngai sing aro sajono tongo mung sawana sing aro nanglaima hingka ang Noyan Kumar ngai tei engko Bimol ngai Porimol sing asakai mia khaijak ting thaka ang obo khaimani ya golo teisa kol khaiye ganani ko dara songkop khaiye logi no ang teisa abno delete khairo kang teha delete khairo ka anin chalia nei ang mapsan kata nong thane abno ang mapsano ani belai chalia gurubo nganga Facebook o kisisa jaga dakha ngai serapsan pore no abo 15 minit 20 minit ni bisingo abo delete khaika ngai je gurubo damani social worker aro kaisa abo bang delete khaika abo ngai abo kubuya sudu list nugui abo ang khai mani kubuya emne busu ke rang thum hne nang abo list no list ngai aro sijang ngai ate 5000 10000 kai nugo obon bagai ang sijak tingka kintu thule thumya ko tahu joti thumya ko ta ngabo fake ta mane ang sujia ang mane khaijak ting thaka ate ani chali ata nang nijen fake sandak ting khata asnanda ting thaka nga tak nang borong tamo bulgosi ang abun bagai ang mapsano abo saya mane abo ang bul sijak ting thaka abun bagai ang mapsano abo soy ya